This is Unmirsi. Hey guys, kapadung silo ngolu already keri dopé émna sé bonai dubo special pé. Guys, kangkito. Si kerin si airupé mane gorom donyi, ere donyi ro mane silok longo solo ngolu dekko donyi daggom, budaggom mane keri sém dopé. Kangkito guys, special bonai dubo dekhai bipé kapé doi jiba pa ngolu already si bun mirsi. Bapre bap. Siddhi gorom solo sé but kírí sém yolgen donam deng ajarin mane agom ma. Kamol posoi kanda kon mane gorom solo, bapre bap. Si dopon kírí re lillok titom dagam dak, bapre bap. Hello, hello. Guys, kangkito special, bapre bap. Mirsi sém kangkito. Pas tangko bun mirsi. Guys, kangkito nolu kangke kona isole lenu ebo sek sek ma dolu tilila. Ngo tung oijoi lama bo dekkoi mane kosto daggom aki ekgo suraggom mane, maluma kangkito. Di special na dojiba, pura eujian mane natural bostu nge kintu natural kapen bun mirsi si mapungai kintu pura kapin mirsi jiba. Jakkoi mane but jolokia. Bapre. Moran dekkoi gorom daggom budaggom mane oijola mabo, silorung doiru mane. Bapre. Special, ekdom special, keri special. Guys, soro yalo posoban nang mane kamolo bun mirsi sim. Dekko dikdakka kodakka mane kuna molo malama. Nappanga isolo jiba sé mane olen pa mara kacchi. Asam kamol akki kisani dubo kangge bula. Doling bol kapi sung. Guys, odokké silok keri donam special sém nolu kapo rumolo like, comment, share bipana mitpancho. Odokké anu bukan ke subscribe bilang jate neki sémbu paru kapo kapo meeting kono lagote jate papola kapa dopa bell icon dobai bilang. Guys, odokké baru kangka pola kapo donga beje ba ngolu sém mixer gekuna iyempo special noi nojong gekula. Katel du bilang dekhai bipo supa ngolu keri special sip silo kapo special pé doi jiba. Hey guys, kapadung already dokan kabo. So toyari hoi gol uluka. Keri mone sém pura galu gutpak sorang gikuna. Mogodung mane gorom uthi gedung. To ode mana mukama gorom daggom. So kapadung. Wow. So dopon kírí. Pura mane modify mongo surak moin mojo surak bo. Mango, tamul doye. Boriya. Wah. Oh my God. Bun mirsi pitika mona bidan nak. Boriya, boriya. Nice. Bapre bap, si ngoluk sutu bu sin don don kangkito. Wow. So guys, baru silok video kapan sego abo. Aye pé next video rusu ko silok pé lala abo. Okay, bye bye.